তাবুখে তিনি kesung mahasaptamini dino sung okopus barapoina tasin nogan daro kaisao gari station auto station ta aro kaisa ma durga ni kaisa ako mondop tongko aro ma durga no sung aro durga matai kayo aro sung phungai sri chiri phungo saya woi sung tini bono buki sari nei tasini je man kai joka lai pekha kota bo hingga tiar khena layani besajong mono bai kota bono datrongoi tong hata ko apel ro komla ro anggur ro joton tiar khlai pai na oi botabo roi tong hatai ko song abono talangai tini song saya sini nungya sini bono kisa bos ro lai nei ta madar kano an besajong ko karam mono bai kota bo joton tiar khlai le pekha iko narikara rok rai ropaikha korok rok rai ropaikha sini je chok jamani man iko tiar khlai lai na paikha ta jelabi rok ro laikha misti rok ro laikha chak jagyang lai tongkha manui si chagyang tongkha belai kobang tupjakha hingke chak romya song tongpaikha apelok kisi kobang rokha bala hingke chagyang tongkha ta manui chikonui tongkha abono tabo ko tiar khlai lai tongjata dodi akorok 11 rogo thangoi ro lainani hinai 11 tan moide runai hinai khanau taso gam bagoi 11 tan bisingo thanan bagoi ko masang nasang keseng pok snam lai tongjatai ko misti 5 prokar nah nei nahan jakha take ko sopai lai keseng engkau kan kani sopai lai khai ko aro montiro mantoko sopai kha engkau kani mono hingke dopkathi rok mombati rok hai nongni borong ni bumung thuk thugoi diai mano sajawi ma durga sawi diai kaham kurung khe tonan bangoi jotono santi khe tonan bangoi diai ko bokhe aro ma durga ni bwskango dopkathi rok monbati rok sogoi tongjatoi kan bwsajokhe hingke tangkhe to boni ukologo asukjak hingke boni ako moi sinno gandani no bokhe eko tabuk mwtaio dopkathi sogoi jogaloi khulumoi tongta hingke bo hingke ba dopkathi sogoi tongjajak dopkathi bo sogo monbati bo sogo khe lagai tongta o ma durga ni bwskango tabuk bo sogoi tongkha bo onko kwbang kha sokata kwbang khe tlangjak ba mombati dopkathi kwbang khe tlangjak ba bo abono sogoi tongpaikha ta monbati rok dopkathi rok kwbang khe soknan hinui sogoi tongkha tak phano bo hingke sini bus twlangman bo bus swnamoi twlangman sajagoi twlangman bo chwng ko beraoi rokha buibo joton janjak ko bus beraoi ropai swnamoi tuiphaioi tei aro dokhina mane ko bus saka o joton dokhina 10 taka mankhe 10 taka 20 taka mankhe 20 taka 50 taka rwnaikhe ba 50 taka 100 taka rwnaikhe ba 100 taka janja bus saka o jotono ako dokhina hinui nai rang bera paijakta sini hingke kayang ni ayang kinar ro berajak sini bo ayang go saka o 100 taka rwjak nabukhai sini bus ta mano charunan bagoi ma durga no charunan bagoi oko laijakta tabukhe ang khulumoi tongjak tani je bwkha o uansukmani rok no sawoi buma no sawoi khulumoi tongjak ta hingke tabukhe ang bo jogalowoi joga 3 bar ruwoi nai ang bo khulumjanai ta monbati dopkathi sogoi nai tabo 3 bar jogalowoi ang bo iko khulumjak ta bono hingke iko abo khe naithok paikha kintui ro mondop ni sini borok ni jaga ba
sin borong jaga ba samthi ba diganai kanjak khlaipai jak matai ma durga bo samthi bar kanjak hingke ma lokhi bo ma saraswati bo samthi bar diganai kanpai jak khe naithoka simple ni moddhe asuk beshi bo jak jomok khe sajokjak ya angkhe berlai sajokjak hingke tamjan hai nongjago hingke ekdom simple ni moddhe hingke nan naithoka chini tripura sani ba chini tripura agini culture je kanmani samthi ba riganai non kanrwjak ta ama nobo ma durga nobo bonnogo tongnai saraswati ma saraswati ma lokhi nobo jotono ri borok riganai no kanrwpaijak tairo. Pujari si phaiyaku sung asugoi tonglaika pujari leri tongkha oino jaga pujari tonglaika sung kaunai haina tongpla laijagoi tongkha tati porjora ba current phaiyaku hingkai oko bo pujari bo 2-3 ta jaga ta pujari rok bo manthokliya puja runai rok bo khumulongbai disio hingkai kurungni kurung painai phaijaknai ba bobo lerjak khata hingke ba naisinglai ma tonglai khata bono joton bujbarok Omotai-bo kormoti kanjak kaijari kormo. bono Motaya phiman ba motaya phiman itar kemari sitra kaham. Omo bahasta belai si kaham soka. salainai Pujari kisah leri tongoi sung ira kok salai asuk lai ma tong lai khatai ko. masalai haiken Pujari tonglai khaya ka jotan tiar khlai pai asuk lai tong lai khatai ko. Ler jak lai te. Humano busrunan ba sudara ba naisingni ma tonglai nyanta bala pujari si ao 2-3 ta jaga ri kaisi rupainan hingke ba Saptamin kalai bele. ler khata Ta mahasaptamin dina sung busrunan phailai jaman phan naisinglai ma tonglai ta mani mondiro akoni mani mondiro khunjago oro kaisa sinnogan naro ni sintiket kaisa ko tongta mondobo kaisa puja ongutai ko hingke aro sung singlai tonglai khata phano phaiyaku phainai kon baksa sa 12ta 12ta hinte hinte 12:30 12:30 hinte hinte 1ta kayang sintai masa tongkla jaksagoi tongkha Hello, ani joto vlog nainai hajani taku bokuro tini mahasaptami hingke sung iro sinnogan aro kaisa mondop tongo aro ma durga gayuta mane motai gayu hingke sung aro tini ako ani bwsajokbai munobai sung bostu lainani hinui phailai tai ko abo si takphani masma riyako pujari si phaiyako sungke to mano ko tini bogru yasak ma malte ma durga ta hingke bono bostu yasak sung tui rok bo nungya hingke kunphan sung bophugo riyaka hingke sung tini jai mani kunphan bophugo rulaijak ako makono mano ma durga no swkang charok hingke si bo chamani pore bono bogru mani pore bo chamani pore bo nungmani pore si sung bo tui rok bo nungsinai sung bo boni prosadok chasinai bono bostu paimani pore khe bogru paimani pore hinui naisingui tonglaijak tai ko hingkai tini pujari phaikhe si bogru paikhe si puja chole paikhe si sung tui rok ma nungnai prosad rok ma chanai tai ko tabuk 12:30 baje tongkha ta khansi
iro pujari sopai ako onyo jaga pujari manthok yang khabla tabo iro edisi rogo mulung rogo ke pujari manthok ya hingke kwbangma jaga o rui bo phaijaknai wngkhana ta tai duita jaga rogo pai phaijaknai wngkhana bangui ler sokata belai khe hingke chwng kotak phano pujari no naisingui no tonglai kota hingke ani joto bolok nainai khadang tako bukhuk rok tini moha saptami ni dino nongno jotono kakaham ani tako bukhuk ma bupharang no ani tini moha saptami ni ang norong no kakaham yapharu tai khulumung yapharu norong no jotono ani bolok nainai joto tako bukhuk rok no kolam soka hello tabo hingke chwng matairi phailaka moha saptami ni dino osa ma durga no bogrui phailaka ani bwsajokbai munubai okarabai hingke amo kwpalo tam kosom hinui no hina nan blok nainai ro abo kaisa motai ni joggo rumani a joggo rumani arani thapla no pujari khuli rupai man tamo kaisa ashibad si mani ashibad mane ma durga ni ashibad si kepala tu jai ba kono kosom sil mane kono kali kosom ya do an blok nainai ro hingke chwng tabo khai thangui phailaikhha tabo 2:30 baje kha tabo si pai phailai si usung thongwa thanglai mani ta kono sung chayawui no mai rok chayawui tui rok nonglai yaino sung tini ma durga no moha saptami ni dino sung bosrunan bangui bono kisa prasad mane bogrui nan bangui nai sung thanglai jaman taja suk tamani bo je runan musung mani je man mani jara tei talangui ma no bogrui mani tei ko mano sari mani kota maka prasad satungan ustad ani mono nuri korai ko mutai bogrui ti pheman prasad botak bili khlai paja jagwan tai boraka sabog rok roi thalik rok bata sarok nini jarok je bogor man narikara rok bata sarok jarok je romani komla apel jesuk je jotono roinai sapik painai tabo sapik painai charoke thokjaklai joton haile bon prasad no gai boke tabo prasad bili khlai tong hatai ko prasad tui jagi ko uno prasad pabono botabo jotono buinjao bagnai hingke taino hingke mix khlai pai joton sapik pai bo bagai char painai ta bo kun phanchai ako charkhano ya abasi us sin nong no oscar si jobor nasi pai grati bosi jobor nasi ge tongkha prasad bosi sekang nai grati bosi sekang prasad chanan gandarai ko sin ki khiringti bo masa khiringti bo khoroksa hingkai oko bo khoroksa oscar bo khoroksa boro ki jobor prasad chanani ko boro ki jobor prasad chanani